twongeye kubasuhuza kuri Dawidi TV. Imana idushyigikire. Hanyuma uyu munsi dufite umutumirwa, reka tumusuhuze tumuhereze umwanya abibwire. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Imana iduhana umugisha. Hanyuma uyu munsi twifuje kuza kugira ngo dugirane ibiganiro nk'umukozi w'Imana. Hanyuma rero nekereza ko nje aka gace n'ubwa mbere nakageramo, ndabona muri aho. Inaha tumeze neza, turashima Imana cyaturinze. Hanyuma twagumye kuza tubona turi kugenda duce kuri ziranganda, hari abahita ngo iki? Hari abahita mu Bushenyi, niho nyine mu Bushenyi. Niho mu Bushenyi. Yego. Hanyuma hanga turi ni Rwamagana, ariko turi kumwe n'umukozi w'Imana, reka tumuhereze akanya abibwire. Amazina yanjye nitwa Gategamanzi Etienne, iwacu nyine ni Rwamagana Imwurire. Niho mbaye nuye muri no minsi, ndi umusore niho iwacu. Ibindi Imana iduhana umugisha. Hanyuma Imana iduhane umugisha. Ndabona umeze neza, amavuta y'Imana ndabona kuriho. Umeze neza cyane, ndashima Imana. Ni ukuri biragaragara. Ni ukuri pe. Hanyuma reka tukomeze twumva twaguha umwanya ukagira icyo ubwira abanyarwanda ndetse n'abandi bo mu bindi bihugu badukurikiranye. Yego. Reka tuguhe umwanya utangire usenga unakomeza. Amen. Mureke dutangire dusenge, ubundi twumve icyo umwuka abwira amatorero. Turagushimye mwami wacu, uri Imana nkuru, urashoboye, urarufuri omega. Turagushimye yuko nukuri twongeye gushyikira kuri izi ndangurura amajwi zawe. Unyemerere ubane natwe, buri muntu wese ugiye kureba iki kiganiro, unyemerere nukuri witeka yongere kumva hari imbaraga yongeye gusubizwamo. Urakoze kuri Imana, nukuri urakoze kubyumvisha iri mu izina rya Yesu. Amen. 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 Dushimye Imana ko twongeye kuboneka muri iki kiganiro, kandi dushimye Imana ko twongeye kuboneka hano dushima Imana, dufite ineza y'Imana. Buri muntu wese aramutse arebye hari ibintu Imana yaba yaramukoreye, ariko dushimye Imana yuko twese duhuriye, yuko twese twongeye guhura twumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Reka twumve ijambo ry'Imana. Tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo Yesu dukize. Hanyuma hari ibintu Imana yadukiza, nawe ubwawe urareba ukabona hari ibintu Imana yagukiza. Dushingiye ku bintu tubona cyangwa tugashingira ku bintu tumaze igihe tubona, reka nkubwire hari ibintu Imana yagukiza kandi bikemera. Imana ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi ya 70. Twumva ikintu umwuka arimo aravugana natwe, ariko nje kukubwira ngo humura, nje kukubwira ngo wakire gukira, nje kukubwira ngo ukire mu izina rya Yesu. Amen. Mureke dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi ya 70. Twumva ikintu umwuka arimo aratubwira. Bibiliya nivuze ngo Mana tebuka unyize, Uwiteka tebuka unabare, abashaka ubugingo bwanjye bamware bakorwe n'isoni. Haleluya. Amen. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma bagira igisuzuguriro. Imana ishimwe. Abibwira bati aha basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Imana ishimwe. Abagushaka bose bakwishimire. Imana ishimwe. Bakunezererwe bavuge bati ni Imana. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Imana ishimwe. Bakunezererwe. Haleluya. Amen. Iri jambo dusomye ni ryiza cyane. Bibiliya Imana ishimwe. Bibiliya nivuze ngo Mana tebuka unyize. Imana ishimwe. Munyemerere buri muntu wese yongere kumva hari irindi humure yakiriye ngo Mana tebuka unyize. Imana ishimwe. Mana tebuka unyize, Mana tebuka unabare. Amen. Dushimye Imana. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana yo mu ijuru igibasha gukiza. Imana ishimwe. Twabibonye kwa Morodekayi we. Imana ishimwe. Uyu Morodekayi ngo yahoraga ku irembo, ariko Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngo bukeye Hamani ashaka kumwigirizaho nkana, aramubwira ngo mpfukamire, hako Morodekayi anamba ku ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Amen.
ndashaka kuvuga ku ijambo rivuga kwihangana cyangwa se mbese cyangwa se gukira. Unyemerere ukire. Amen. Tumaranye igihe ibikomere, sinzi igihe ubimaranye cyangwa se twese turabifite, ariko nje kubwira ngo igikomere umaranye igihe hari Imana ije kukigukiza. Ngo Mana tebuka unyize. Iri jambo ni Dawidi warivuze, aravuga ngo Mana tebuka unyize. Imana ishimwe. Iki ni igihe Sawuli yari amumereye nabi. Haleluya. Amen. Sawuli amumereye nabi, areba bimumereye nabi, ariko Uwiteka Imana ishimwe, Dawidi yongera gusenga. Haleluya. Amen. Dawidi yongera gusenga. Imana ishimwe. Dawidi yongera gusenga. Aravuga ngo Mana tebuka unyize. Haleluya. Ngo Mana tebuka unyize. Nje kukubwira ngo nimba hari ibyagukomerekeje, nimba hari ibintu ubona byanze, nje kukubwira ngo hari Imana ije kugukiza we. Amen. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Ngo Yesu arimo arambukana na Imana ishimwe. Yesu arimo arambukana n'abigishwa rata. Imana ishimwe. Ngo bageze hagati mu bwato, Imana ishimwe, ngo Yesu arangije arya muri kave y'ubwato. Yesu arangije arasinzira. Ariko akimara gusinzira, Imana ishimwe, ngo maze Petero aragendera mukomanga we. Akimara kumukomanga, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Turifuza ko twongera gukomanga Yesu akagira ibintu yongera kudukiza n'ukuri. Tuvuga cyane ngo amen. Baza ni ijambo rivuga ngo gukira. Warakomeretse, mama warakomeretse, papa warakomeretse, musore mukobwa warakomeretse, ariko nje kukubwira ngo hari Imana igibasha komera ibikomere rata. Amen. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Iyi Imana igibasha komora ibikomere umwana w'umuntu atakomora, Imana ikabyomora we. Amen. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Dawidi aravuga ngo Mana tebuka unyize. Ntago nagiye kure y'ijambo. Aravuga ngo Mana tebuka unabare. Haleluya. Amen. Iki ni igihe Sawuli yamuhize, Dawidi agera aho yinjira mu muvumo. Imana ishimwe. Aravuga ngo Mana tebuka unabare. Nje kukubwira ngo abakwirukanyije, nje kukubwira ngo abakwirukanyije, nje kukubwira ngo abakumereye nabi, nje kukubwira ngo hari Imana yo mu ijuru ije kugukiza mu izina rya Yesu. Amen. Tuvuga cyane ngo amen. Aho uri hose umbabare uhereze Imana yacu icyubahiro, kuko nje kukubwira ngo hari Imana ije kugukiza. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Imana ishimwe. Ngo maze Imana ishimwe, Dawidi arangije aravuga ngo Mana tebuka unyize. Aravuga ngo Uwiteka tebuka unabare. Abashaka ubugingo bwanjye bamware kandi bakorwe n'isoni. Nje kukubwira ngo abantu bari bamaze igihe bashaka ubugingo bwawe, abo ngo bagiye kumwara. Abantu bari bamaze igihe bifuza yuko upfa, abo ngo bagiye kumwara. Abantu bari bamaze igihe bifuza yuko utarenza uyu mwaka, abo ngo bagiye kumwara. Mu izina rya Yesu. Nyemerera winjire mu kwizera. Uvuga ati Imana, abantu bifuzaga yuko uyu mwaka nawurenza, ngiye kurenza mu izina rya Yesu. Abantu bifuzaga yuko nta kintu mfata uyu mwaka, Imana ishimwe, abo bose bagiye gukorwa n'isoni kubera yuko nakire kurangiza umwaka mu izina rya Yesu. Babarira ubyakire, nubwo waba urwaye, nubwo waba umerewe nabi, nubwo wabona nta nzira, babarira winjire mu kirere cyo kwizera. Uvuga ati Imana, uyu mwaka nizeye kuzawurangiza amahoro. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngabashaka ubugingo bwanjye bamware kandi bakorwe n'isoni. Iyo ngeze ahantu nshima Imana. Tuvuga cyane ngo amen. Haleluya, haleluya. Narinje kukubwira ngo abantu bari bamaze igihe bashaka ubugingo bwawe, njewe ntago mbazi, ariko abantu bari bamaze igihe bashaka ubugingo bwawe, abo ngabo bagiye gukorwa n'isoni mu izina rya Yesu. Ndumva bagiye gukorwa n'isoni. Injira mu kirere cyo kwizera, wakire yuko bagiye gukorwa n'isoni. Ubundi ukakira ibisubizo byawe, ukakira ubucuruzi bwawe, ukakira gukora bikemera. Abantu bari bamaze igihe baragufungiye, abantu bari bamaze igihe batuma utakira, hari Imana ije gutuma wakira, kubera yuko hari Imana ije kubikora rata. Amen. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngabashaka ubugingo bwanjye bamware bakorwa n'isoni. Tuvuga cyane ngo amen. Imana ishimwe. Abishimira ibyago byawe, abo ngo bagiye gusubizwa inyuma. Tuvuga cyane ngo amen. Hari abantu bamaze igihe bashaka kwishimira ibyago byawe, mbese hari n'igihombo wahuye nacyo, barangije wumva amajwi y'abantu. Imana ishimwe, amajwi y'abantu harimo arishimira icyo gihombo, ariko nje kukubwira ngo abishimira ibyago byawe, aho ngo bagiye gukorwa n'isoni. Amen. Tuvuga cyane ngo amen.
Amen. abantu bajya babasha gukorwa n'isoni. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Abo bantu bajya babasha gukorwa n'isoni kandi abo bantu ratabikemera. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Nubwo aho wavukiye batakwemera, ariko ihangane, hari Imana ije kukwemeza, kubera yuko hari Imana ije kubikora rata. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Natwe tuvuga ibi mbese ni neza y'Imana. Ndakunda kubwira abantu ngo nakanyonyo kuwite. Ushingiye ahantu twari turi mu magana menshi y'abanyabyaha, ushingiye mu byo twari turimo, turashima Imana yadukuye ahantu twari turi. Haleluya, haleluya. Turashima Imana. Imana ishimwe. Ubundi ndavuga ngo dusubije amaso inyuma, ukibaza aho wari uri, byari bikomeye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngira ngo wenda ngize icyo mvuga ku buhamya bwanjye. Ubuhamya bwanjye ni burebure, ariko reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Niwinjira mu kirere cyo kwizera, abashaka ubugingo bwawe barahita bamwara mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Unyemere ufatanye nanjye wizere rata. Haleluya, haleluya, haleluya. Unyemerere wakire kwizera. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Dushimye Imana yuko hari abantu bakiriye kwizera. Dushimye Imana yuko hari abantu bakiriye gufata mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Nukuri dushingiye ahantu twari turi. Suko twavukiye ahantu heza, suko twavukiye ahantu bakijijwe, ahubwo ni neza y'Imana. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Twebwe twavukiye muri karande mbi, ariko dushimye Imana yuko ibyo basha kudufata ikadukura aha mu kabari we. Dushimye Imana. Imana ihimbazwe. Dushimye Imana. Imana ihimbazwe. Mbese dushingiye ku bintu Imana yakoze. Imana ishimwe. Twebwe twahuye n'ubuzima, byabaye ngombwa ko tuvuka. Haleluya, haleluya. Ariko tuvuka tudakijijwe. Tuvuka dukurira muri karande. Dukurira muri karande bita karande y'ubusinzi. Imana ishimwe. Namenye ubwenge mita ninjira mu kintu bita kunywa inzoga. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Imana ishimwe. Nangira kunywa inzoga, nangira kunywa inzoga mfite imyaka 5. Ndangije nkurira muri ibyo biyobyabwenge. Imana ishimwe. Nanyweye umogi mfite imyaka 13. Imana ishimwe. Kandi muri ibyo bintu byo kunywa itabi no kunywa inzoga, ndashima Imana rata ko Imana yabashije kundindiramo. Imana ishimwe. Natangiye kunywa inzoga mfite imyaka 5. Haleluya, haleluya. Amen. Nje kukubwira ngo nimba uri mu bintu bibi bivemo, hari Imana yagukiza rata. Nangira kunywa inzoga mfite imyaka 5, nangira muri ubwo buzima kwiga biba ikibazo, nangira kunywa inzoga, ibiyobyabwenge biranaha, nangira kunywa itabi, nangira kunywa urumogi, ariko Imana irandinda. Imana ishimwe. Njyewe najyaga njya mu kabari ku myaka yanjye 13. Imana ishimwe. Narangiza nkagenda, Imana ishimwe, ngataha saa sita nasinze, ngataha namenaguritse, ngataha nyinguzi iwacu, ngataha ku myaka 13. Urumva uwo mwana wavukiye muri ubwo buzima, kuba yakizwa biragoye. Navukiye mu muryango, navutse ari njye iwacu unywa inzoga. Abandi bana ntago banywaga inzoga. Haleluya, haleluya. Amen. Umva ukuntu Imana ibasha gukura umuntu kure we, Imana ikamukiza. Amen. Imana ishimwe. Njyewe mfite umubyeyi umwe ukijwe w'umumama. Mama wanje namenye ubwenge nsanga akijijwe, n'abana biwacu bose nsanga barakijijwe batanywa ibiyobyabwenge. Ariko njyewe nyimara kumenya ubwenge, njyewe natangiye kunywa inzoga. Iwacu twararuraga tukanywa inzoga, abantu bakaza bakanywa. Nanjye nisanga muri icyo gika cyo kuba nanywa ibiyobyabwenge. Haleluya. Amen. Ariko Imana ishimwe, natangiye kujya mu kabari mfite imyaka 13 we. Tekereza umwana wavukiye muri ubwo buzima. Nangira muri ubwo buryo,
ndatangira mu ibiyobyabwenge, ndatangira niyahuza itabi, ndatangira Imana ishimwe. Ngewe mureba ku myaka 14 najyaga nikorera inzoga nkazijyana mu kabari. Urumva umwana wavukiye muri ubwo buzima, Imana igibasha gukura kure. Imana igibasha gukura kure ikicazanya n'ibikomangoma we. Amen. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Najyaga njya mu kabari nkararayo, najyaga njya mu kabari nkarara nk'ibiyobyabwenge, Imana ishimwe, nkarara nk'inzoga bukanyeraho, mbese mu rugo bari barazinutswe. Ariko turashima Imana. Amen. Wa mwana wanywaga ibiyobyabwenge, ubu ngubu ni uri murasenga. Ubu ngubu ni uri kuvuga Imana. Ubu ngubu ni uri murakira. Ubu ngubu ni we Yesu yagiriye neza, akaba arimo arabwiriza ijambo ry'Imana. Twongere tuhereze Imana yacu icyubahiro. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nanjye hari ahantu Imana yankuye, nanjye hari ahantu Imana yagize gute, yanyijije rata. Imana ishimwe. Nangira guhura n'ubwo buzima, Imana ishimwe. Ngewe natangiye kuragira inka z'abaturage, nkorera ibyo kurya. Kandi wacu suko tutari dutunze, ahubwo igihe nari ndimo cyanyemereraga gukora ibyo ngibyo. Narangiza nkajya kuragira inka z'abaturage, ukwezi kwagera bakanyukana bataname. Ariko haleluya. Amen. Imana iramfata inkura muri ubwo buzima, iranzamura, none ubu nanjye, haleluya, haleluya. Ubu nanjye navuyemo umuntu ukomeye. Nanjye nabaye umukozi w'Imana, Imana ishimwe. Nanjye ndabwiriza bikemera, nanjye njya mu nsengero bikemera. Wa mwana waragiraga inka z'abaturage bakamwima ibyo, Imana ishimwe. Wa mwana wakoreraga ibyo kurya, Imana ukwezi kwagera bakamubwira ngo taha. Uwo mwana ni uri muravuga Imana. Amen. Wahaye Imana icyubahiro. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ninjye wagendanye n'abantu badakijijwe, aho bagiye nanjye nkahajya ngendera mu kigare. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Kwiga birangira byanze kubera ubuzima, kubera kwanga k'ubuzima. Ariko ndashima Imana. Imana igibasha gufata umuntu ikamwigisha we. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Buri kintu cyose Imana yo mu ijuru ikagikora kandi bigakunda. Nje kukubwira ngo Imana yavanye Dawidi mu ishyamba ikamushyira ibwami. Iyo niyo Mana yankuye mu ishyamba, nanjye ikaba yaranzanye ibwami. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Mbabarire wakire kwizera. Mbese nawe uri mu buzima bukakaye, nawe uri mu buzima bukomeye, nubwo waba uri mu businzi, n'ahantu Imana itakura umuntu, nubwo waba uri mu busambanyi, n'ahantu Imana itakura umuntu. Nje kukubwira ngo kizwa neza, nje kukubwira ngo akira Yesu umwami n'umukiza, ubundi Imana rata nawe ije gukiza. Nje kukubwira ngo hari ikintu wavuganye n'Imana, nje kukubwira ngo hari ikintu wavuganye n'Imana, ariko nje kukubwira ngo nukiranuka neza Imana izagisoza mu izina rya Yesu. Tuvuge cyane ngo amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Iyi Mana yafashe Morodekayi ahora ku irembo, Imana igateza ikibazo ibwami. Imana ishimwe. Amana akamutembereza. Iyo niyo Mana ije kugutembereza. Mbese nawe waranyagiwe, mbese nawe umaze igihe ku irembo, nje kukubwira ngo hari Imana ije kubikora. Haleluya, haleluya. Babarire wakire kwizera, wakire gufata, wakire gukomera. Warahombye nibyo, warakiriye nta kintu byakumariye, ariko nje kukubwira ngo wakire kwizera, nje kukubwira ngo wakire ibyo wanyazwe na Satani. Imana yankuye aho ngaho ikaba imaze kunshyira kuri uru rwego, Imana ikaba imaze kunzamura. Nje kukubwira ngo wakire, nje kukubwira ngo wakire gufata, nje kukubwira ngo wakire kwizera, kuko hari Imana ije gukora ibyawe. Hari Imana ije gukora ibyawe, kuko hari Imana ije gukora ibyananiye abantu. Amen. Tugiye gusenga, ubundi nitumara gusenga, Imana ishimwe, dusengera abantu bakire kwizera, bakire gukora, bakire gufata. Mbese wabuze akazi, wakira akazi mu izina rya Yesu, kubera ko Imana ivuze ngo ije kudukiza. Tugiye gusenga Imana, ariko mbabare winjire mu cyo bita kwizera, ubundi Uwiteka azabane nawe. Nukuri ni mu izina rya Yesu. Mana turagushimye, turaguhimbaje, dushimye ineza yawe. Urakoze ko hari abantu winjize mu kwizera. Hata enekote erebonevoneta. Urakoze ko hari abantu winjije mu kwizera. Urakoze ko hari abantu wongeye kwaki. Urakoze ko hari abantu wongeye gukora mu biganza. Urakoze ko hari abantu wongeye guhereza. Urakoze ko hari ibintu wongeye gutanga bifatika. Urakoze ko hari abantu bongeye gufata bikemera mu izina rya Yesu. Urakoze ko hari abantu ukuye mu businzi,
urakoze ko hari abantu ukuye nk'aho wanyweye mwami, urakoze kuri Imana, urakoze kushobora byose, urakoze kuri Uwiteka. Ngaho komera mwami, ngaho komera Uwiteka, nukuri ukomeze ubikore, komeza ubikore nk'Imana. Urakoze mwami, buri muntu wese yakire kwizera, yakire gukomera, yakire kwizera. Ta ene kota ene bone bone ta. Nje kuvuga ngo wakire kwizera. Hari Imana ije gutanga kwizera muri mwebwe, hari Imana ije gutanga kwizera. Kwizera kwawe kumaze igihe kwarakamutse. Hata ene kota ene bone. Ariko mbabarire wakire kwizera kubera yuko ari Imana ibivuze. Imana ishimwe. Urakoze Mana, urakoze kubikoze, nukuri ni mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe.